Uunga ila. Ullumikkut ulloq immikkuullarialluinnartuuvoq, ullaaq nalunaarutigineqarpoq, Naalakkersuisut ilaat sisamat tunuartut taavalu uagut ingerlanerani Naalakkersuisunut siulittaasuugallartup Kim Kielsenip nalunaarutigaa immikkut ittumik Inatsisartunut novembarip 28-ni qinersineqassasoq. Maannakkullu tassa Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip qaaqqusissutaa Inatsisartut immikkut ataatsimiinnissaat nalunaaqutaq 9-lu aallartittussaq aallartilluinnangajalerpoq, taannalu malittarisassarput. Ja, som vi kan se, så er medlemmerne begyndt at indfinde sig i salen i Inatsisartut, og det er, fordi der er indkaldt til et ekstraordinært møde her klokken 9, og hovedpunktet på det her møde, det bliver simpelthen udskrivelsen af valget. Tidligere i aften, der har den fungerende formand for Naalakkersuisut, Kim Kielsen, jo annonceret, at han har tænkt sig at udskrive valg, som skal afholdes den 28. november. Og det er altså det, der kommer til at ske nu her om ikke så forfærdeligt længe. Inden da kommer der dog til at ske noget andet. Der skal nemlig en midlertidig bevillingslov på plads. Det er, fordi man i virkeligheden skulle have været i gang med finansloven, og man skal jo sørge for, at landet kan køre videre, mens der bliver kørt valgkamp i de her 2 måneder. Ja, tassa novembarip 28-niatinnagu unnummut Lars Emilip oqaatigaa soorlu novembarip 15-ianni aappaagumut aningaasanut inatsisissaq naammassereerneqartussaagaluartoq. Taamaattumik immikkut ittumik aappaagumut inatsisissaagallartumik maannakkut Inatsisartut oqaluuserisaqassapput aalajangiussaqarlutillu. Taassumalu saniatigut taava Inatsisartunut qinersinissap novembarip 28-ani Naalakkersuisuni siulittaasuugallartup Kim Kielsenip ualimmut oqaatigisaa Inatsisartuni aamma akuerineqaqqaartussaammat, taanna aamma oqaluuserineqassaaq. Paasivat una apertorlugit siullermik tassa aningaasanut inatsisissaagallartoq oqaluuserineqaqqaassaaq. Imaassinnaavoq sivitsuuttoq, taassumalu kingorna taavalu taava qinersinissamut aalajangiinissaq taanna pisussaassaaq. Tassa nalunarallarpoq ataatsimiinneq minutsinik arlaqanngitsunnguanik sivisussaqassanersoq imaluunniit akunnernik arlalialunnik. Valter, det kan jo række mødet til over midnat muligvis. Ja, det kan godt risikere at komme til at tage lang tid, inden vi for alvor får det her valg udskrevet, fordi vi egentlig ikke ved, og også når vi har lyttet på gangene dernede, er der ikke rigtig nogen, der har kunne forklare os, hvor lang tid mon den her midlertidige finanslov eller bevillingslov kommer til at tage. Men årsagen til, for lige at gentage det, at man er nødt til at få den her på plads, det er, at finansloven normalt skulle have været på plads den 15. november, den endelige finanslov, og med et valg den 28. november, så kan man naturligvis ikke nå det her. Og da landet jo også skal køre videre på den anden side af 1. januar, også mens en ny regering kommer på plads, og også mens der forhandles en ny finanslov efterfølgende, så er man altså nødt til at lave den her midlertidige bevillingslov, sådan at selvstyret også kan betale sine regninger efter 1. januar i år. Tassa taamatut immikkut aningaasanut inatsisaagallartumik akuerisaasumik peqarnissaq pingaarutilerpilussuuvoq. Tassa soorunami decembarip 31-ata kingorna ukiortaaminngaanniit aappaagumut immikkut ittumik aningaasanut inatsisaagallartumik tunngaviusussaammat Namminersorlutik Oqartussat imaluunniit pisortat suliffeqarfiini sulisut aamma akissarsiaqartariaqarmata, aningaasallu uninngatiinnarneqarsinnaanngimmata tassa sulisinneqartariaqarmata. Taannalu pissanganartuuvoq tassa immikkut isumaqatiginniutigineqassanersoq partiit uku angisuut akornanni aamma mikisut akornanni qanoq aamma isumaqatiginniartoqassappat qanoq isumaqatiginniutigineqartigissanersoq taanna pissanganarsinnaavoq. Det, som kan være spændende, er jo, at muligvis kan man jo forhandle for den her midlertidige finanslov, eller? Ja, men det er jo det, der kan gå forhandlinger i det, og der kan komme til at gå lang tid med det her. Så det bliver lidt spændende, hvad der sker. Men under alle omstændigheder, når Lars Emil Johansen om lidt ringer med klokken her og starter mødet, så markerer det jo begyndelsen på slutningen på en meget lang og muligvis en af de mest dramatiske dage i grønlandsk politik overhovedet. En dag, som jo startede med, at der var fire naalakkersuisut, der bekendtgjorde, at de trak sig fra regeringen. Atassut meddelte, at de trak sig helt ud af koalitionen. Og så begyndte bolden ligesom at rulle, og det begyndte at lugte af nyvalg. Og her Klokken 17, der var det så en kendsgerning, at Kim Kielsen gik ud i et pressemøde og meddelte, at der bliver valg i Grønland. Tassa isiginnaartunut nutaanut ualip ingerlanerani arajutsisimasunut oqaluttualaarsinnaarpoq, tassa ullaaq iteratta imaluunniit ullaaq suliartoratta pissangatigisimasarput Inatsisartut ataatsimiinnissaat ualerup ataatsinut qanoq ingerlassanersoq, naatsorsuutigisimagaluarparpummi Inatsisartunut ataatsimiittoqassasoq ualip manna. Kisianni tassa ullaatungaani tupaallatsitsingaatsiarlutik Naalakkersuisut sisamat naalakkersuisooqatigiinnit tunuarput, tassalu oqaatigineqareersutut Jens Erik Kjærgaard, Nick Nielsen, taavalu Atassummeersut Steen Lynge kiisalu Sivert K. Heilmann. Taakkulu tunuarnerisa kingorna taava naalakkersuisunut siulittaasuugallartoq Kim Kielsen suleqatissarsioraluarpoq naalakkersuisut isaasalerlugu annaanniarsaralugu imaluunniit naalakkersuisoqarneq annaanniarsarigaluarlugu. Kisianni iluatsinngitsoorpaa ualillu ingerlanerani tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq, innuttaasunik nalunaaruteqarpoq. Immikkut ittumik Inatsisartunut novembarip ulluisa 28-ni qinersisoqassasoq. Taannalu tassa unnummut aalajangiiffigineqassaaq ilumut Inatsisartuni akuerineqarsinnaanersoq, taassumalu saniatigut soorlu oqaatigeriikkatsitut aningaasanut inatsisissaagallartoq aamma aalajangiiffigineqartussaalluni. Kisianni tassa takusinnaasugut naapertorlugit suli arlaqartut Inatsisartuni ilaasortat ingereersimagaluartut suli Inatsisartut siulittaasuat suli inissinngilaq, taamaattumik ataatsimiinneq suli aallartivinngilaq, utaqqivarput aallartinnissaa. Oqaatigisinnaavarput maannakkut soorlu uani kalaallisut Kanal 1-imi, KNR1 Kanal 1-imi aallakaatinnera malinnaavigeqqaalaarallassagatsigu unnuaruutissagaluarpugut, soorlu maani qulit missaanni pissagaluarpat taava Kanal 2-mut nuussavarput. Aamma tassa maani immikkut aamma tassa aallakaatitsinissat aamma inangerpallaarumaniagit Kanal 1-ikkut, KNR1-ikkut. Kanal 2-mut unnuup ingerlanerani nuukkumaarparput, sivitsuutilissagaluarpat. Kisianni tassa malittarineqarsinnaassaaq ataatsimiinneq, ataatsimiinneq tamakkerlugu, unnuarukkaluarpat illuunniit. Vi skulle gerne følge hele mødet her i aften, i hvert fald på kanal KNR1 eller KNR2. Lige præcis. Ideen er, at vi starter med at sende her på KNR1, sender mødet her, men man vil også kunne følge med på KNR2. Og når vi så på et tidspunkt her på KNR1 går over til vores normale program, vi kan sige, der blandt andet jo kommer en Ragnarok klokken 22.30, så hvis man vil have en sammenfatning af den her dramatiske dag, så er det 22.30, man skal tænde for sit fjernsyn på KNR1. Hvis man foretrækker at følge med i, hvad der sker i salen hernede, så er det på KNR2, det foregår, og der foregår det jo i begge sprog, alt efter hvilken lydkanal man så vælger. Ullumikkut ulloq immikkuullarilluinnartuuvoq, soorlu oqaatigeriikkatsitut ullaaq pisoqarfiusorujussuuvoq, aamma taama unnutsigisukkut nalunaaqutaq qulingiluaninngaanniit Inatsisartut ataatsimiittarneri nalinginnaasuunngillat, naak ilaatigut soorlu ukiap naajartulernerani ukiakkut ataatsimiinnerni aningaasanut inatsisissaq isumaqatiginniutigineqaraat ilaatigut sivitsoruttortarsinnaavoq Inatsisartut ataatsimiinnerat. Kisianni immikkuullaaqutaa una oqaatigisariaqarpoq Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip ullut ilaa Inatsisartut ataatsimiinnissaat unnuup qulingiluanut aalajangiuppaa taavalu Inatsisartut ilaasortat qaaqquneqarput ataatsimiiaqquneqarlugit. Taannalu immikkuullarilluinnartuuvoq siornatigut, qanga pisimanersoq eqqaamasaqarfiginngilarput maani aaqqissuisoqarfimminngaanniit. Kisianni Naalakkersuisut imatut aamma isanera imaluunniit isaasalerlugu suleqatigiikkunnaarnerat siornatigut aamma naapittaarnikuuarput Siumut Inuit Ataqatigiillu suleqatigiinnerat taamaatilluni immikkut ittumik aamma qinerseqqittoqartariaqarnikuuvoq. Kisianni ullumikkut pisoq aamma immikkuullarilluinnartoq Kalaallit Nunatta oqaluttuarisaanerani pivoq. En helt usædvanlig dag for i dag, og det er meget, meget, meget sjældent, at man holder møde så sent på aftenen, klokken 21. Ja, man må sige, det er netop, som Sivert Olsen siger, en meget usædvanlig afslutning på en meget usædvanlig dag, at vi holder et møde, der muligvis trækker sig til midnat, hvis det går helt galt. Så det har været en meget speciel dag, men man må sige, ikke kun i dag, men faktisk siden fredag aften, hvor den her nyhed om de her misbrug af 106.000 kroner fra Allan Rahmans side og de 25.000 fra Kuupik Kleists side, siden den nyhed kom frem, så har det været nogle dramatiske døgn, hvor tingene har skiftet næsten fra time til time og dels fra minut til minut. Og det er så altså det, vi får konklusionen på her i aften. Her mødet i salen, som går i gang lige om et øjeblik, det bliver sådan det sidste egentlige politiske arbejde, der kommer til at foregå, og i morgen, så er der valgkamp. Maannakkut takusinnaasarput naapertorlugu Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen, allaffimminut imaluunniit oqaluttarfimminut pivoq, tassalu qularnanngitsoq sumik maannakkut ataatsimiinneq aallartippoq. Mødet er startet nu. Arlunngortoq. Aap. Mikrofoni kinngitsoraluarpoq. Ataatsimiinneq ammarpoq. Tikilluaritsi Inatsisartut unnuk manna ataatsimiinnissaannut. Tassa siulittaasoqarfimmi siunertarisugaluarparput ataatsimiinnerit aatsaat sapaatip akunnerata tulliani aallartinneqassut. Kisianni inimi maani amerlanerussuteqartut kissaataat najoqqutaralugu tuaviortumik ataatsimiinneq pinissaa kissaatigineqarmat tuaviortumik inatsisissatut siunnersuutit marluk suliarineqarput. Tamatuma qulingiluanerpiaq aallartinngilagut. Arlaannik tulleriinnerani pappialik kukkuneqarsimassappat neriuppunga isumakkeerfigineqassalluta. Tassa piviusunngortinneqarsinnaasoq naapertorlugu suliassat ingerlanneqarput. Ullormut oqaluuseriassat, imaluunniit unnummut oqaluuseriassat, taama taasinnaavugut unnummut massakkut. Unnummut oqaluuseriassat tassaapput siullermik unnummut oqaluuseriassanik nassuiaat. Taavalu immikkoortoq 49, ukiumut aningaasanut inatsisaqarfiusumut 2015-imut Inatsisartut aningaasanut inatsisigiallagassaattut siunnersuut. Taanna aningaasaqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisumit saqqummiunneqassaaq. Taavalu immikkoortoq 49 taanna tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisut saqqummiussassaa siullermeerlugu appassaaneerlugu pingajusaaneerlugulu ingerlaannartumik maani suliarineqassoq siunnersuutigaara. Tamanna akuerineqarsinnaava? Aap. Tassa imaappoq ataatsimiinneq unitsinnagu, ataatsimiititaliami suliaaqqinnagu, maani inimi taanna naammassineqassaaq. Aamma immikkoortoq 50 kingulliullugu. Taanna tassaavoq Inatsisartuni immikkut ittumik qinersinisut pillugu Inatsisartut inatsisaat suli normulerneqanngitsoq ukioq mannameersoq Naalakkersuisut siulittaasoriallagaannit saqqummiunneqartussaq. Aamma taanna siullermeerlugu, aappassaaneerlugu, pingajusaaneerlugulu suliarineqassasoq Inatsisartunut siunnersuutigaara akuerineqarsinnaava? Aap, akuerineqarpoq. Taamaalilluta tassa taakkua unnuk manna oqaluuseriassagut taama tulleriinnillit suliaralugit aallartissinnaanngorpugut. Neriuppunga ataatsimiinneq manna torersumik ingerlanneqassoq. Siulittaasoqarfik ullumi ullup ingerlanerani Naalakkersuisuni ilaasortamit sisamanit Naalakkersuisuni ilaasortatut atuuffimminnit tunuarnissaminnik kissaammik tigusaqarpoq. Taamalu kissaateqarneq Inatsisartunit akuerineqartussaavoq. Akuerineqartussaavoq Naalakkersuisut siulittaasuannit akuerineqarsimanngikkunik, kisianni Naalakkersuisut siulittaasoriallagaannit tamanna akuerineqarsimavoq, taamaattumik Inatsisartuni akuerineqarnissaa pisariaqanngilaq, pisariaqaruppoq. Siulittaasoqarfik unnummut nalunaaquttap qulingiluat qiteqquttoq paasitinneqarpoq Naalakkersuisut siulittaasoriallagaat Naalakkersuisuni ilaasortat sisamat pineqartut atuuffiinit atuukkunnaarsisimagai. Taamaattumik taakkua tunuarniuteqarnerat Inatsisartuni isummerfigisassaajunnaarpoq. Naalakkersuisut ilaasortaasimasoq. Maanna Naalakkersuisut ilaasortanut tunuareersoq Sivert K. Heilmann, Inatsisartunit sulinngiffeqarnermini ingerlaannaq atuutilersumik atorunnaarsinneqarnissaanik qinnuteqarpoq. Tamatuma malitsigisaanik sinniisussatut ataatsimiigiaqquneqarsimasoq Knud Kristiansen ingerlaannaq atuuttumik tassannga tunuarpoq. Naalakkersuisut ilaasortaasimasoq Steen Lynge nalunaaruteqarpoq Naalakkersuisut tunuareernermi kingorna Inatsisartunit sulinngiffeqarnini attatiinnarniarlugu. Inatsisartut Siulittaasoqarfiata aalajangerpaa qinnuteqaat taanna akuerineqarsinnaanngitsoq. Tassami Inatsisartunut sulinngiffeqarniarneq akuerineqarnikuummat pineqartup Naalakkersuisunut ilaasortatut atuuffimmik isumaginnissinnaanissaa siunertaralugu. Tamatuma malitsigisaanik sinniisussatut ataatsimiigiaqquneqarsimasoq Gerhard Petersen ingerlaannartumik tassannga tunuarpoq. Naalakkersuisut ilaasortaasimasoq Jens Erik Kirkegaard Naalakkersuisut ilaasortaanermi Inatsisartunit sulinngiffeqarpoq. Unnummulli nalunaarutigalugu Inatsisartunit sulinngiffeqarnerup atorunnaarsinneqarnissaa kissaatigalugu. Taamaattumik tamatuma malitsigisaanik sinniisussatut ataatsimiigiaqquneqarsimasoq Saxtoft Frederiksen ingerlaannaq tassannga tunuarpoq. Jens Erik Kirkegaard aamma nalunaarutigaa Inatsisartunit tunuarnissani kissaatigalugu. Suleriaatsimi paragraf 56 naapertorlugu Inatsisartut tamanna namminneq aalajangiiffigisussaavaat. Ullumili qinersineq nalunaarutigineqartussaammat qinnuteqartup taassuma suliarineqarnissaa pisariaqartutut siulittaasoqarfimmit isiginngilarput. Naalakkersuisut ilaasortaasimasoq Nick Nielsen Inatsisartunit ilaasortaanngilaq, taamaattumik Naalakkersuisut ilaasortatut suliffimminit tunuarnera Inatsisartut aalajangiissinnaasaqarnerannut sunniuteqanngilaq. Siulittaasoqarfik ualimut kingusissukkut Naalakkersuisut siulittaasorigallagaannit qinnuteqaammik tigusaqarpoq Inatsisartunut immikkut ittumik qinersititsinissaq pillugu inatsisissatut siunnersuummik Inatsisartunut saqqummiussinissamik. Siulittaasoqarfiup aalajangerpaa qinnuteqaat akueriniarlugu siulittaasoqarfiup suleriaatsip paragraf 41 tunngavigalugu aalajangerpaa Inatsisartut siunnersuut taanna malitsitullu inatsisissatut siunnersortaajumaartut allat unnummut oqaluuseriassaannut ilanngunneqassasut ingerlaannartumillu tulleriisillugit siullermeerneqarlutik, aappassanerneqarlutik, pingajussanerneqassasut. Taamaalilluni Naalakkersuisut ilaasortamikkut ullup ingerlanerani nikeraqisut inatsisissatut siunnersuutaat unnummut ataatsimiinnissatsinni ukiakkut ataatsimiinnermi ingerlasumi taamaalilluni aamma ataatsimiiffiusumi kingullermi kisiartaallutik oqaluuserineqassapput. Taasarneq eqqarsaatigalugit unnummut ataatsimiinnermi ilaasortat uku isumaqatigiissuteqarput: Anders Olsen, Siumut, aamma Naaja Nathanielsen, Inuit Ataqatigiit. Tulliuttut oqaluuserisassarput, tassa oqaluuserisassat immikkoortut 49, ukiumut aningaasanut inatsiseqarfiusumut 2015-imut Inatsisartut aningaasanut inatsisiallagassaattut siunnersuut aningaasaqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisumit saqqummiunneqartussaq. Naalakkersuisoq takanna. Siulittaasup qujanaq. Tassa Inatsisartunut qinersisussannguleraluartugut nunatta ingerlanneqarnera aningaasaqarneralu ingerlaannartussaavoq, taamaattumik qinersinissaq taanna aporfiginagu suliassat nukinginnartut unitsinneqarsinnaanngitsullu inatsisitigut malitassavut mianeralugit aningaasanut inatsisaagallartussamik siunnersuut matumuuna saqqummiutissavara. Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisissaat novembarip 14-ianni 2014 nallertinnagu akuerineqarsimasussatut ilimagineqarsinnaanngilaq. Missingersuutilli pillugit inatsimmi piumasaqaataavoq Inatsisartut ukioq aningaasanut inatsiseqarfiusussaq sioqqullugu novembarip 15-iat aningaasanut inatsimmik akuersisimassasut. Taamatuttaaq isertitanit akileraarutit pillugit inatsimmi nuna tamakkerlugu akileraarutip nunalu tamakkerlugu immikkut ittumik ukiumut tulliuttumut akileraarutip procentissaata aalajangersarneqarnissaanut novembarip 15-iat killiliussaavoq. Taamaattumik Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisigigallagassattut siunnersuut Naalakkersuisut saqqummiuppaat Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsimmik akuersissuteqarnissaasa tungaannut Namminersorlutik Oqartussat akornusersorneqaratik sulinerisa ingerlateqqinnissaannut Naalakkersuisut piginnaatinneqarlutik. Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisaagallagassaatut suliarineqarniarnerani piffissaaleqineq pissutigalugu matumuuna Inatsisartut aningaasanut inatsisigigallagassattut siunnersuut nassuiaatitalik innersuussutigisinnaavara. Siunnersuummut peqatigitillugu Naalakkersuisut Inatsisartut suleriaasianni paragraf 41 naapertorlugu immikkut akuerineqarnissamik qinnuteqarput. Inatsisissatut siunnersuut ataatsimiititaliami suliakkiutiginagu Inatsisartunit siullermeereerneqarnermini toqqaannartumik aappassaaneerneqarlunilu pingajussaaneerneqartussanngorlugu. Taamaalilluni Inatsisartut 2003-mut, 4-mut, 6-imullu aningaasanut inatsisigallagaanik Inatsisartut akuersissuteqarnerattulli suleriaaseq atorneqassaaq. Taamatut oqaaseqarlunga Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsiserigallagassattut siunnersuut Inatsisartunit akuersaartumik suliarineqartussanngortippara. Qujanaq naalakkersuisoq, taamatut saqqummiussavarmat. Qujanaq. Naalakkersuisoq taamatut saqqummiussaqarmat maannakkut partiit oqaaseqartuunut ingerlaqqissaagut, tassa siullermeerineruvoq. Malittarisassat aqqutaaluit siullermeerinermi oqaaseqartoq 15 minutsinik oqaaseqarsinnaavoq. Taavalu aamma taanna oqaaseqartoq minutsini marlukkuutaartuni pingasoriarluni apeqquteqarfigineqarsinnaalluni. Erseqqissasut oqaaseqartoq oqaaseqarfigineqarsinnaalluni, apeqquteqarfigineqarsinnaalluni. Kisianni aamma inerteqqutaanngilaq minut 15 inorlugu oqalugiarnissaq, oqaaseqarnissaq. Siulliulluni oqaaseqassaaq Siumup oqaaseqartua Jens Immanuelsen, takanna. Qujanaq. Inatsisartunut qinersisoqartitsissaanera pillugu aningaasanut inatsisaagallartikkut qulakkeerniarneqarpoq inuiaqatigiinni pingaarutillit unittuunnginnissaat. Aamma tamanna pitsissamisoorpoq. Taamaalilluni qinersinissamik peqquteqartumik Inuiaqatigiinni suliassat pingaaruteqarluinnartut piffissami qinersinerip nalaani unitseeratik ingerlanissaat siulertarineqarluni. Siumumilli Naalakkersuisut 2015-imut qinersinissamik nalunaaruteqarnermi ukiamut Inatsisaagallartumik saqqummiusseqarnerat tamakkiisumik taperserparput. Taamaattoq aqutsivisinnaavarput Siumup oqaaseqartoq Jens Manuelsen. Taava apeqqutigissavara allanut oqaaseqartoq. Teknikkip paasinialaaqqassavaa kinaanersiullugu oqaaseqartussaq. Nå, paasinnaasarput kinaanersoq taanna siulliuteqqaartartoq Sivert K. Heilmann, Atassut takanna. Ja, qujanaq, qujanaq siulittaasoq. Pisarniitsitut maannaana qinersisoqartussaatillugu ilisimavarput pinngitsoorani inatsisitigut piumasaqaataasoq tassalu aningaasanut inatsisaagallartumik Inatsisartut aalajangertussaanerat avissaartuuttoqartinnagu tamannalu pissusissamisoorpoq. Taamaattumillu aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisup, naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiutai Atassumminngaanniit tamakkiisumik isumaqataaffigalugu nalunaarutigissavaarput. Aamma neriuppugut taamatut inatsisitigut piumasaqaataasut kommuninut allanut susassaqartunut taanna malitsinissaq tunngavigalugu aalajangerneq ajunngitsumik kinguneqarumaartoq. Isumaqataanerput matuma nalunaarutigaara. Taqqalanngularit apeqqutigissavara. Aap, ajunngilaq, qujanaq Sivert K. Heilmann oqaaseqartumut. Atassutip oqaaseqartuata oqaaserisarnut. Taava maannakkut paasivarput oqaaseqarniartoq allatut tassaasoq Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisigigallagassaatut siunnersuut akuersaarparput aamma paasisavut aallaavigalugit kingullermik immikkut ittumik qinersisariaqalerteqarmat sanaartugassanut aningaasaliinngitsoornerup kingorna sanaartorneq sineriammi unissimammat taamaammat massakkut taanna periarfissaq ammaanniarneqarmat tapersersorlugu isumaqataavugut. Tassa apeqqut oqaaseqarfiginiarneqarsimannginnami ingerlavoq. Qujanaq Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit, taava tulliulluni oqaaseqassaaq Andreas Uldum, Demokraatit. Tulleriinnaarit eqqumiilaarput, teknikkerput pitsanngorsagaanikuugami ajussorialaarnikuuvoq. Ja. Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisigigallagassaanut siunnersuutigineqartoq Demokraatit tungaaninngaanniit aamma ilalerparput uagut. Qujanaq. Qujanaq, taava tulliuttoq paasiniassagatsigu sumi ikittaartoqarnersoq paaserusukkaluarpara. Aap. Randi Broberg, Partii Inuit. Takanna. Qujanaq. Partii Inuit sinnerlugu aamma oqaatigissavarput una suliaq akuersaaratsigu tusaatitullu tigullugu. Qujanaq. Qujanaq, Randi Broberg. Taava apersuutaannaagaluartoq uani eqqoriarpara, tassaasut Partii Naleraq ikittaarpoq, Alf Hans Enoksen. Partii Naleraq takanna. Qujanaq siulittaasoq. Inuiaat utoqqartaqanngitsut nukittuumik ingerlasinnaanngillat. Taamaammat ullumikkut nunarsuarmi utoqqaat ulluanni nunatsinniittut utoqqaat tamaasa Partii Naleqqaminngaanniit pilluaqquagut, neriullutalu siunissami ullut atugassaat pilluarnartuujumaartut. Taamatut oqaaseqariarlunga 2015-imi aningaasanut inatsisaagallartussaq tunngaviusumik akuersaarparput aammalu inuiaqatigiinni toqqissillutik ulluinnarni ingerlatsinissaq taanna matumuuna anguniarneqartoq taperserparput aammalu siunissamut isumalluarpugut. Inuiannut tamanut qujanaq. Qujanaq Hans Enoksen, Partii Naleraq. Taava taamaalilluta partiit taama oqaaseqarmata aningaasaqarnermut naalakkersuisup aperissavara oqaasaaneqartunut oqaaseqarnersoq. Taamaanngilaq. Taamaammat appassaanernissannut, siullermeernerput appassaanernissannut ingerlassavarput. Maannakkut appassaaneqarlugu suliarissavarput, tassa Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisigallagassattut siunnersuut. Appassaanerani oqaaseqarumasoqarpa? Taamaanngilaq. Taava appassaanerani taasissutigissavarput. Inatsisissami siunnersuut taama isikkoqarluni pingajussaanernissannut ingerlanneqarsinnaaneranut isumaqataasut qinnuigissavakka taaseqqullugit. Anders er clear. Han kan ikke stemme. Ja, qujanaq. Taasinnaamassaaq tassa taaseqatiginnginnissamut isumaqatigiissuteqarneq puigorneqarsimavoq. Inernera. Aap, 29 taasinnaasut. Tamakkerlutik akerliusoqanngilaq, aamma taaseqataanngitsoqanngilaq. Taamaattumik appassaanerneqarnerani akuerineqarpoq Inatsisartunit tamarmiusunit. Kim har også stemt, men han stemmer. Paasisinnaasakka najoqqutaraluit inatsisissami siunnersuut taanna akerlineqanngilaq, tamarmik isumaqatigaat, aamma oqaaseqarput, taava taasinnaasut 29 nalingat taasipput akuersitsik. Taamaattumik maannakkut pingajussaanissagut, ajuusaarpunga teknikkerput maannakkorpiaq malinnaasinnaanngimmat. Kisianni tassa apeqqutigissavara inatsisissami siunnersuut pingajussaanerneqarnerani oqaaseqarumasoqarnersoq. Taamaanngilaq, taamaanngimmat pingajussaanik inaarutaasumillu Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisigallagassaat siunnersuut aningaasaqarnermut namminermut naalakkersuisumi saqqummiunneqartoq inaarutaasumik suliarineqarnerani suliarineqarnera taasissutissavarput, Inatsisartut ilaasortat qinnuigissavakka taaseqqullugit. Taaseqataasinnaallutik najuuttut 28 uani taavalu nikorfasoq ataaseq, tassa 29, qujanaq. 29 akuersipput. Taamaalilluni inatsisissami siunnersuut oqaluuserisassatsinni immikkoortoq 49 siullermeerlugu appassaanerlugu pingajussaanerlugulu naammassineqarpoq. atortussanngortinneqassalluni atsiorneqarnermigut ataatsimiinnerup matuma kingunitsiannguatigut atsioriartussavaa. Taava oqaluuserisassat tullermut ingerlaqqissaagut, tassalu oqaluuserisassat immikkoortoq 50. Tassalu Inatsisartunut immikkut ittumik qinersineq sapillugu Inatsisartut inatsisissaatit siunnersuut. Naalakkersuisut siulittaasuat qinuissavaa inatsisissamut siunnersuut saqqummiuteqqullugu. Naalakkersuisut siulittaasuat takanna. Inatsisartut siulittaasuat, qujanaq. Ullut qaninnerit massakkut pisoqarfiupput imaannaanngitsut. Ullut tamaasa susoqartarpoq. Akunnerit tamaasa nikeqarnerani susoqallattaavoq. Tupannartumik pisoqallattaavoq. Taamatut immaqa oqaraanni kukkuallaarsimanavianngilanga. Uanili ullumikkut pisut eqqarsaatigalugit Inatsisartut partiit tamaasa saaffigilaartarsimavugut uani periarfissaqassanersoq ilumut uani naalakkersuisooqatigiit tunuliaqutserneqarsinnaassanersut. Periarfissat tamavisa ujartuiffigineqarsimapput, paasinarporli Inatsisartut akornanni tamanna periarfissaaginnaarsimasoq. Taamaammat allatut aqqutissaqarsimanngilagut, tassa politikkikkut aqqutissat assigiinngitsut ersarissut oqariartuutit tusaassallugit aamma tamaninngaanniit oqariartuutigineqartut nunarput tatiginartunik aalajaatsinik aamma aalajangersimasunnik siunnerfilinnik siuttulerluni nunarput ingerlanneqartariaqarpoq. Maannakkut aqqusinnaanngilarput Inatsisartunut nutaamik tassa qinersinissarput. Taannalu partiira aggerfiga Siumut kalerrikkiarlugu aammalu Inatsisartut siulittaasuat kalerrippara taamaalerniarlunga. Aammali Inatsisartuni immikkut ittumik qinersinissaq pillugu Inatsisartut inatsisissaat massakkut normoqarallanngitsoq 2014-meersoq taanna saqqummiippara maanna. Taanna imaqarpoq Inatsisartut suleriaasianni paragraf 28 naapertorlugu Naalakkersuisut Inatsisartunut immikkut ittumik qinersisoqarnissaa pillugu siunnersuummik saqqummiussaqarput. Inuussutissarsiornermut aatsitassanullu naalakkersuisoq Jens Erik Kirkegaard, ilinniartitaanermut, ilageeqarnermut, kultureqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Nick Nielsen, Naalakkersuisut siulittaasuata tullia aamma peqqissutsimut attaveqarnermullu naalakkersuisoq Steen Lynge, aamma ineqarnermut naalakkersuisoq Sivert K. Heilmann nalunaaruteqarsimapput naalakkersuisunut ilaasortaajunnaarniarlutik. Tamatuma kingunerisaanik naalakkersuisut isumaqarput politikkikkut inissisimaneq pissutigalugu piaarnerpaamik immikkut ittumik Inatsisartunut qinersisoqartariaqartoq nunatsinnut pitsaanerpaajussasoq. Taamatut aamma saniatigut oqaaseqalaarusuppunga. Tatiginassusermut tunngatillugu, uppernassusermut tunngatillugu, Aleqa Hammondip sulinngiffeqarneranut tunngatillugu kukkunersiuinerlu ataatsimiititaliap suliaanut atatillugu, uanilu aamma taakkua misissuinerat naalakkersuisunut allanut aningaasaqarneranut ingerlatsineranut atatillugu taanna massakkut periarfissaajunnaarpoq. Qanorluunniit oqarsinnaavugut qanoq pisoqarsimanersoq, taamaattorli ippassaq Inatsisartut amerlanerussuteqartut oqariartuutigigaluarpaat maani isumaliutissiissut qulaajagassai tamaasa qulaajartuuniit periarfissat tassa ajunnginnerussagiluartoq. Uanili tatiginassuseq, uppernassuseq taakkua soorunami sanilliunneqassanngillat innuttaasut aamma qanoq oqariartuuteqarnersut politikerinut. Ippassaq ersareqaaq. Maani ersareqaaq Nuummi. Taamaattorli nammineq uanga isumaga unaagaleruppoq Qulaajagassat qulaajaqqaariarlugit qanermitaava inerneqarsimassagaluarpa? Naalakkersuisuusimasut, naalakkersuisut massakkut tamarmik issiasut, naalakkersuisut siulittaasuanut tunngassuteqartoq suliaq naammassereersimanerarlugu oqaatigineqartaraluarpoq. Taamaattorli qanermitaava inerneqarsimassagaluarpa? Uani akisussaassilimmik naalakkersuisuusimasut ingerlatsisimanerpat aningaasat isumagisassaat allatigullu unneqqarillutik nakkutigisarsimavaat ingerlatsinerlu pisortat malittarisassaammik malillugit ingerlanneqarsimappat. Aamma minnerunngitsumik inatsisit malittarisassat pioreersut 2012-imi immikkutsimik kukkunersiuinerminngaanniit uparuarterneqartut taakkua aaqqissorneqarsimappat ullutsinnilu pitsaanerusumik nakkutigiminarnerusumik ingerlanneqarsinnaasumik siunertalimmik susoqarsimava? Naamik. Taamaammat uggornarpoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap assigiinngitsut periarfissarititai taakkua oqariartuutigisinnaasaat immikkutsimik attuumassuteqanngitsut maani kukkunersiuinermut ataatsimiititaliat allallu peqatigalugit aamma pisortat qanimut suleqatigalugit taakkua qulaajarneqarnissaat qaqugumulluunniit siunissami taamatut kukkusoqannginnissaa pinerullugu taanna malittarisassat suliarineqarsinnaanissaat taanna qulakkeersimassagaluarparput. Uanga nammineq aamma Siumuminngaanniit ersarissumik oqariartuutigivarput Karsiminngaanneersoq atorneq uagut akiorsaarnavianngilarput. Aamma tamanna attapparput. Kisianni massakkut pappialanngorumilluunniit takussutissamik peqanngilanga naalakkersuisut allat qanoq inissisimanersut arlaatigut qanoq pisoqarnersut. Naak uanga isumaga Inatsisartut aamma sinnerlugit isumaga unaasimagaluarpoq periarfissaq taanna qulaajarneqarnissaa tamaviat inaarlugu periarfissaasut isigalugu. Nunarput unammilligassat imaannaanngitsut siumortussaavai massakkut, suli aamma taakku siumoqqavugut. Qaffassaaneq, inerisaaneq, suliffissaaleqineq aamma aningaasanik nutaanik isaatitsiffissanik tunngatillugu ujartuereerpugut maani. Kisianni aamma maluginiarpara maani Inatsisartut akornanni periarfissaqanngilagut naalakkersuisunut pilersitsissalluta Inatsisartut ukuutillugit. Taamaammat soorunami innittat aamma Inatsisartut oqariartuutaa naapertorlugu oqarpugut ajunngilaq, qinersiniarta. Aammali partiini tamanna amerlanerussuteqartuni taanna oqariartuutigivaat. Tamannalu ataqqinarpoq aamma taamatut oqariartuutigissallugu. Tassa killissarput aajuna. Taamaammat qinersiniarta, taannalu aamma neriuppunga innuttaasunut akuersaarneqarumaartoq taamatut qinersititsinissamut tunngatillugu oqariartuuteqarnissaq. Aamma naggataatigut oqaatigerusuppara partiinut Inatsisartunullu maaniittunut qujanaq sulilluarsimanitsinnik, suleqatigilluarsimanitsinnut. Ukioq ataaseq affarli maani politikkikkut iluani aporaattarsimavugut, susoqartarsimavoq, assigiinngitsunik pisinik pisoqartarsimavoq, kisianni oqaatigerusuppara Siumut sinnerlugu qujanaq suleqatigiinnitsinnut. Aamma qilanaaqaagut, massakkut qinersiqalerpoq, aamma qinersereernerit kingornatigut soorunami aamma Siumummiut akornanniissapput, qinikkat taanna qularitissaanngilaq, uanga qularitiginngilara, aamma partiininngaanniit allanik iserteqarnissaa qularitiginngivippara. Kisianni aamma partiinut tamanut qinersisartunullu tamanut qinersilluarisi aamma peqataalluarisi qineqqusaarnerup nalaani. Qujanarlu aamma Inatsisartunut tunuartunut. Qujanaq. Qujanaq, Naalakkersuisut siulittaasoriallagaat. Erseqqissassavara maannakkut immikkut ittumik qinersinissaq oqaluuserineqarmat. Allanit tunngasunut oqallinnissaq inussiarnersumik kissaatigissavara pissanngitsoq. Inatsisartut sulinerat tamarmi unippoq qinersinissaq nalunaarutigineqarmat. Aatsaat qinersineq qaangiuppat suliassaq ingerlasoq. Qanorsuarluunniit oqallikkaluarussi sunniuteqanngillat. Qinersinissamik inatsisissaq saqqummiunneqarmat Inatsisartut sulinerat unimmat. Unnuk manna ataatsimiinneq naammassippat Inatsisartut sulinerat tamaanga unippat. Oqaatigissavara piffissaq killilernerup kingunerisaanik qularnanngitsumik aammalu ileqquugaluarmat marlunngornikkut qinersisoqartarnera Kisianni ulloq 28. november tallimanngorneruvoq, aamma akornutissaqanngilaq tallimanngornikkut qinersinissaq. Oqaasertaasut ilaanni kalaallisuuta oqaasertaasut ilaanni marlunngorneq ulloq 28. november allassimammat. Kisianni tassa siullersuutigineqarpoq ulloq 28. november 2014 Inatsisartunut immikkut ittumik qinersisoqassasoq. Taannalu partiini oqaaseqarfigineqassasoq kissaatigissavara. Ja, partiit angisuut tulleriiaarnerat najoqqutaralugit maannakkut oqaaseqartitsissaanga teknikkerput allatut oqalukkaluartoq, neriuppunga isumakkeerfigissagissinga. Siullermik oqaaseqassaaq Siumut sinnerlugu oqaaseqartussaq Karl-Kristian Kruse. Takanna. Erseqqissaqqissavara. Qinersinissami inatsisissaq taanna oqaluusarparput. Allamik naamik. Qujan siulittaasoq. Aamma Naalakkersuisut siulittaasoringallagaata maani Inatsisartunut saqqummiussaat tassalu inuiaqatigiinnut qinersisoqassasoq. Tamannalu Siumuminngaanniit akuersaarparput qinersinissaq 28. november ingerlanneqassasoq. Tamannalu iluatsillugu Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortat aamma Naalakkersuisut minnerunngitsumillu inuiaqatigut qaammatini 17-ini sulisimanitsinni suleqatigilluarsimanerannut qutsavigivavut. Siumut sulinerput ingerlaqqissaaq. Nunarput asasarput, inuiaqatigut asasavut pillugit. Siumup politikkia anguniagaalu sulissutigeqqissavagut nunarput inuiaallu pillugit. Suleqatigiinnikkut siunissatsinni qaamaneq ataatsimoornitsigullu tamanna angusinnaasarput sulinitsinni aallaavigissavarput. Qujanarlu. Qujanaq Karl-Kristian Kruse, tulliuttut oqaaseqassaaq Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq, Inatsisartut siulittaasuat. Asasavut tamassi Inuit Ataqatigiinniit pingaartipparput massakkut nutaamik aallartittoqassasoq. Ataatsimuuleqqittariaqarpugut inuiaqatigiittut, inuiattut, Inatsisartuni suleqatigiissinnaanerput nutarsartariaqarparput, partiit tamakkerlugit tamaavitta suleqatigiissinnaanerput nalunngilarput, aamma taanna siunissami atorluartariaqarparput. Inuit Ataqatigiinniit isumaqarpugut pisut ima imaannanngitsigisut nutaamik innuttaasut apereqqittariaqarpagut, nunarput kikkunnik siulersorneqassava, kikkunnik naalakkersuisoqassava, kikkut Inatsisartunut qinigaatitarissavagut. Uani pisoq imaannaanngitsuuvoq, aamma tamatsinnut ilungersunartuusimavoq, ullut kingulliit marluk ingammik maani Inatsisartuni ilaasortaasut tamakkerluta ilungersorsimaqaagut, aamma misigissutsikkut attortinnartuunngitsoorsinnaanngilagut. Pisup tunngavia kisianni Inuit Ataqatigiinnut tunngaviulluinnartuuvoq iliuuseqarfigissallugu. Tassa uagut Inatsisartuni ilaasortatut ilisimatinneqarpugut ataatsimiititaliamit maani Inatsisartuni inatsisinik unioqqutitsisoqarsimaneranik. Tamannalu kinguneqartinngitsoorsinnaanngilarput. Tamatta akisussaaffittut tamanna isigaarput Inuit Ataqatigiinni, aammalu paasisinnaavarput partiit allat aamma taamatut isumaqartut. Misissuinissat, qulaajaanissat akerlerinngilagut, isumaqataavugut qulaajaasoqarniarli, misissuisoqarniarli pissutsit qanoq ittuusarsimanerannik. Taanna uagut akornutaaffigissanngilarput. Uanili pingaarutilik tassaavoq qinigaaffimmi uani ingerlasumi pisut uatsinnut nalunaarutigineqarput. Tamannalu qisuariarfigisariaqarparput. Tamassi maani Inatsisartuni ilaasortaaqatit partiit tamakkerlugit qujaffigerusuppagut, ukiuni kingullerni suleqatigiilluartarsimanitsinnut, oqallittarsimanitsinnut, aammalu naalakkersuisuusimasunut aamma naalakkersuisuusunut suleqatigiinnilluartarsimanitsinnut qujarusuppugut. Siulittaasoqarfimmi sulisut, siulittaasoqarfik, nutserisut aamma tamassi qujaffigerusuppatsigit. Qilanaarpugut Inatsisartuni nutaamik aallarteqqilluta qinersinerup kingorna maani naapinnissatsinnut. Aamma neriuppugut nutaamik aallarteqqeriarutta suleqatigiinnissat tamakkiisumik ujartorumaarigut. Nunatta pisariaqartippaa, inuiaqatitta pisariaqartippaat, innuttaasut tusaasinnaavagut qanoq ajunngitsumik ileqqorissaartumillu suleqatigiinneqqusitiginersut. Tamanna suliariniartigu, tamattaalluta kivitseqatigiikkutta, ataqqeqatigiikkutta angusinnaavarput. Qineqqusaarluarnissatsinnik tamassi kissaappassi, ileqqorissaarneq tunngavigalugu ingerlannissaanut neriuutigaarput, uagut taamatut ingerlatsissuugut. Qujanaq. Qujanaq, Sara Olsvig. Tulliulluni oqaaseqassaaq Atassut sinnerlugu Sivert K. Heilmann. Takanna. Qujanaq. Saqqummiutassaq allannikoq atuuppallalaassuara. Asasavut Inatsisartut siulittaasua, siulittaasoqarfimmilu ilaaruttaqatai, asasavut Inatsisartoqatigut, asasavut Naalakkersuisut, asasavut Kalaallit Nunatsinni innuttaaqatigut. Atassumi assut ajuusaarpugut ullumikkut ulloq naalakkersuisoqatigiinnermi tunuassalluta aalajangertariaqalersimagatta. Naggatissaallu tikillugu neriuutigisimagaluarparput inuiaqatigiit naalakkersuinikkut assoralisimaarnerput torersumik qinersisitsisariaqalernermillu aallaaveqanngitsumik anigorsinnaassagipput. Tamannali pisinnaasimanngimmat massakkut killiffitsinni inuiaqatigiit qinersinermikkut aquttussaminik nutaamik qinersinissaat killiffigisariaqalersimavarput. Taamatut Atassumi ajuusaarpugut naalakkersuisoqatigiinnermi isumaqatigiissuterput inuiaqatigiinnut nunatsinnut sumiikkaluartunulluunniit iluaqutaasutut qularutigisimanngitsoornagarput atorunnaarsittariaqalersimagatsigu. Atassummi illit partiitut akisussaassilittut aamma apeqquserneqarsinnaanngitsumik naapertuilluarnermik tunngaviliimmik ingerlatsinissaq pingaartilluinnarparput. Kalaallit Nunatsinni innuttaasut naalakkersuinikkut tatiginartumik, tutsuiginartumik, minnerunngitsumillu torersumik ingerlatsisoqarnissaannik piumasaqaateqarnerat Atassummiit naalaarparput aammalu minnerunngitsumik partiitsinni inuusuttortatta naalakkersuisoqatigiinnermik tunuarnissatsinnik piumasaqaataat tusaatissatut tiguinnarnagu naalakkersuisoqatigiinnermit qimagunnissarput timitalerparput. Aamma pingaarteqigatsigu nunatta aqunneqarnerata silaannaa sukumiisumik salinneqassasoq. Atassummiit neriuutigisimasaraluatta ilagivaat Inatsisartut kukkunersuinermik ataatsimiititaliaa suliani naammasseqqaassagaa. Aammalu taanna pillugu suliap naammassineqareernerata kingorna aatsaat ingerlaqqittoqarsinnaanersoq nalilerusussimagaluarparput. Kisiannili Atassutip siulersuisuuneri ataatsimeeqatigereerlugit aalajangerpugut ulloq ataasiinnarluunniit utaqqeqqissinnaanngitsugut. Atassumi neriuutigilluinnarparput Inatsisartunut qinersinerup kingorna naalakkersuisunngorumaartussat kikkuugaluartulluunniit nunatta karsiata aningaasaataanik aqutsinerup inatsisitigut sinaakkutarisai aammalu malittarisassat tassunga tunngassuteqartut apeqquserneqarsinnaajunnaarlugu naammassigaluarumaaraat. Atassummit naalakkersuisoqatigisimasarput Partii Siumut qutsavigaarput suleqatigiilluarsimanitsinnut naak tamatigut alloriarsaaqatigiittuaannarsimanngikkaluarluta. Aammattaaq Inatsisartuni illuatungiliuttut qutsavigaagut illuatungiliutiinnaratik kisiannili nunatsinnut pitsaanerusussaq anguniarlugu inersuarmi maani Inatsisartullu ataatsimiititaliaani Suleqatigiilluarsimagatsigit. Maanna Inatsisartunut qinersisussanngorpugut, Atassummi neriuutigingaarparput torersumik inuiaqatigiinnullu sullisserusunneq tunngavigalugu partiit qineqqusaarumaartut. Qularutigineqassanngilarlu uagut Atassummiit torersumik siunnerfeqarluartumillu inuiaqatigiinnut sassarumaartugut. Taamatut oqaaseqarluta Atassummiit Inatsisartunut qinersisitsinissaq pillugu Inatsisartut aalajangernissaat taperserparput. Qujanaq. Qujanaq, Siverth K. Heilmann, Atassut. Tulliulluni Demokraatit oqaaseqassapput, oqaaseqartoralugu siulittaasortik Andreas Uldum. Takanna. Qujanaq. Ippassaq soorunami oqallisigeqisarput, Naalakkersuisut siulittaasuugallammata oqariartuutigaara uanga ippassaq soorunami oqallinnerput aallaqqaataani aallarteqqinnianngilara aamma uteqattaareqqinnianngilara, taamaattoq innersuussutigerusuppakka oqariartuutigisimasagut ippassaq. Neriuppunga una immikkut ittumik qinersinissaq partiit tamarmik akornanni toqqissisimanartumik taavalu ataqqeqatigiinnerup anersaavani taavalu unneqqarilluta qineqqusaartoqarumaartoq. Uagut Demokraatit tungaaninngaanniit taamatut ingerlatissagipput, qularutigineqassanngilaq neriorsuutigerusuppara. Kisianni uani nalunngilarput tamatta pisut suna aallaaviunersoq, taamaammat uanga nersualaarusuppara Naalakkersuisut siulittaasuugallagaat taamatut ataqqinartumik taavalu unneqqarissumik iliornera iliuusaalu kusagivagut. Taamaammat Demokraatit tungaaninngaanniit immikkut ittumik qinersinissaq novembarip ulluisa 28 2014 taperserparput. Qujanaq Andreas Uldum, tulliuttut oqaaseqassapput Partii Inuit, oqaaseqartoralugu Randi Broberg. Ataqqinartut Inatsisartuni ilaasortat, nunatsinni innuttaasut tamarluinnassi aamma ilissi. Qinersisariaqalernerput imaannaanngilaq, killiffipput imaannaanngilaq, inuiaqatigiit toqqissisimannginnerat aamma imaannaanngilaq. Pissuserissaarneq innarlerneqarpoq. Tamat oqartussaaqataanerat aamma innarlerneqarpoq. Uggornaqaaq. Kisianni tassunga killittariaqalersimanerput saliisariaqalernermik nassataqarmat eqqortutut isigaarput. Ukiut kingulliit Inatsisartoqarnikkut pissutsit, sakkortusimaqisut, sakkortuseriaannartumik ingerlatsiffiusut, piffissami sivisunngitsuinnarmi imaannaanngeqisumik Partii Inuit partiitut mikigaluaqaluta suleqataaffigaagut. Inuiaqatigiit namminiilivinnissamut siunniuterigaat ilusilersunngivillugit, politikkikkut kimmaannerit, pissaaneqarniunnerit assortuunnerillu inuiaqatitta siutaannut tusanngunaqisut tunniussuunneqarfiattut oqaluttarfik manna atorneqartuarpoq, inuiaqatigiinnut peqqinnanngeqisumik sunniuteqartumik. Politikkikkut kimilimmik inersimasutullu akisussaaffimmik tigummiarluta siunissarput ilusilersulerniartigu. Politikkikkut anneruniarnersuaq pissaaneqarniunnersuarlu tunullugit ini manna isummersorfiuniarli, suleqatigiiffiuniarli angusaqarfiuniarlilu. Partii Inuit kissaatigeqaarput, kissaatigiuartagarpullu tassaavoq inuiattut immitsinnut aallaaviginerungaarluta ingerlalissasugut. Inatsisartullu tullinnguuttussat tamanna assortuussutiginagu suliariumaaraat kissaatitta annersaraat. Manna Inatsisartut ataatsimilittarfiat suleqatigiiffiuniarli, partiiqatiginngikkaluaraanniluunniit aaqqiiniarfiuniarli, inuiannullu pitsaanerpaamik atugassaqartitsinissamut isummanik avitseqatigiiffiulluni aalajangersaaffiullunilu. Qanortoq manna sullivik kalaallit anersaavannik aallaaveqarluni ingerlatsiffiuli ajunngitsussamik siunertaqarluni. Qujanaq partiit assigiinngitsut tamassi, Inatsisartuni ilaasortat, atorfilittat allallu tamassi sulisut maani aamma inuiaqatigiillu aamma tapersersuiarnissinnut. Uppernarsartuarpara maannamut naak uagut aamma partiiarannguatut maani peqataalersimagaluarluta qanoq inuiaqatigiinnut aamma sunniuteqartigisimalluta oqallittarnerni oqariartuuteqartarnitsinni assigiinngitsutigut eqeersaalluta piuartarsimanerput qularutiginngilara aamma taanna nangeqqissuarput. Ulluinnarni inuit apuussortagaat uatsinnut imaannaanngeqisut tusarlugit ingerlateqqissuagut. Qinersilluarisi inuiaqatigiit asasagut. Qujanaq. Qujanaq, Randi Broberg. Taava tulliullugu oqaaseqassaaq Partii Naleraq sinnerlugu Hans Enoksen. Takanna. Qujanaq siulittaasoq. Asasakka innuttaaqatikka, inuiaqatikka, aammalu maani Inatsisartunut ilaasortat. Inatsisartunut immikkut qinersisoqarnissaa pillugu ataatsimiippugut, taannalu soorunami aamma tamatsinnut imaannaanngilaq pingaartumik inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit. Tamat oqartussaaqataanerat erlinnartuuvoq aammalu mianerineqartussaalluni ataqqinneqartussaallunilu. Ulluni kingullerni pisut ilungersunartut aqqusaakkagut imaannaasimanngillat, allaat misinnarsisarluni tamat oqartussaaqataanerat sumiginnarneqartoq, ilaatigut amerlanerussuteqarneq tunngavigalugu ingerlatsinermik taarserneqarsimasutut illuni uffalu pisut piviusullu ersarilluinnartumik takutinneqartut, tassalu unioqqutitsisumik aammalu eqqunngitsumik ingerlatsisoqartoq. Pissaaneq allat ikiortigalugit pissarsiarigaanni aamma mianerisassaavoq ataqqineqartussaallunilu. Tassami taakku saneqqutiinnarlugit ingerlatsisoqalerpat aamma uparuarneqartussaavugut, aammalu ippassaq inuiaqatigiinni sakkortoorujussuarmik uparuarneqarpugut. Qujanartumillu aamma taanna sunniuteqarpoq, killissarput sumiinnersoq. Taamaammat kaammattuutigissavara pissaaneq allat ikiortigalugit pissarsiarput mianeralugulu atortassagatsigu innuttaasullu tusaallugit. Partii Naleqqami taanna ilungersuullugu anguniassavarput, aamma anguniartuaannarparput. Inatsisit atuuttut maani atuutsinneqartut tunngavilersortarpagut, taakkulu inuiaqatigiinnut tamanut atuupput. Imaanngilaq inuianni uuma inersuup avataaniittunuinnaq atuutissasut, aamma maani innuttaasutut allatulli uagutsinnut atuutsinneqarput. Ilami inatsisiliortutut ikkunneqaraangatta taava sukumiilluinnartumik misissuiffigineqartarpugut inuunerissaarnissarput aammalu inatsisinik unioqqutisimannginnissarput pingaartinneqartarmat. Inuiaat kalaallit massakkut aalajangiisussanngorpusi, kikkut politikkikkut siuttuussalersut, aammalu minnerunngitsumik neriuppunga eqqarsaatigilluassagissi naapertuilluarneq aallaavigineqalertariaqartoq. Ulluni kingullerni pisut ilungersunartorujussuupput, taannalu massakkut naqissuserneqarpoq ingerlaqqissinnaanngitsoq. Taamaammat inuiaqatigiinnut maniguullunga ataqqinnillungalu kiffaanngissutsip illersorneqarnissaa, pissaaneq allat ikiortigalugit pissarsiap paarilluarneqarnissaa, Minnerunngitsumillu tamat oqartussaanerisa ataanni erlinnartoq pissarsiarisimasarput illersussallugu peqataanissatsinnut Partii Naleraq qilanaarpoq qineqqusaarnissaminut aammalu maani Inatsisartunut ilaasortaaqatigut qutsavigaagut taamatullu aamma Naalakkersuisut ajortuinnarmik soorunami suliaqarsimanngilasi inuiannut pitsaasumik anguniagaqartusi taanna assortuussutigisinnaanngilarput qujanarlu sullissisimanissannut. Aammalu minnerunngitsumik Inatsisartut siulittaasuat ataqqinartoq qujanaq naapertuilluartumik aamma maani ingerlatsisoqarnissaa qulakkeerniartarsimagakku. Qujanarujussuaq, qilanaarpugut innuttaaqatigut oqaloqatigalugit qineqqusaarnissatsinnut aamma ilaatigut assortuussinnaasaraluarluta isummat pitsaasut naapitissinnaagigut qularinngilara. Qujanaq inuiaat kalaallit tamassi pissanganartumik massakkut qinersisoqartussaanerani aalajangiinissassinnut tikilluaqquasi aammalu uagut Partii Naleqqami peqataassaagut. Qujan. Qujanaq, Hans Enoksen. Taava illit partiit oqaaseqartui tamakkerput. Aamma qungujunnissaq ilaasa pissuseqarsorinngikkaluaraat kisianni isumaqarpunga qungujulaarsinnaasariaqartugut. Tupinnaqaaq immikkut ittumik qinersisariaqaleratta taama Inatsisartut isumaqatigiitsigisut. Oqaluuserisaat ilaanni taamaattoqartarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat aperissavara naggataartaasumik oqaaseqarusunnersoq. Takanna Naalakkersuisut siulittaasuat. Qujanaq, aamma partiit oqaaseqartartuinnaq tamanna qujanaq. Imaannaasimanngilaq ullut kingulliit taanna oqaatigereerpara. Aamma uteqqittaattaartariaqanngilarput. Kisianni massakkut qinersissanngorpugut aamma qujavunga ullulerneqartoq 28. november marlunngorniunngitsoq, tallimanngorneq 28. november ukioq manna tassani qinersissuunngooq. Aamma partiit ersarissumik oqariartuutigivaat suleqatigiinnissap anersaavanik maaniittariaqalerpugut. Aporaannerup anersaava piunnaarlugu, suleqatigiinnerup anersaava. Taannali aamma uagut piareersimaffigivarput. Qilanaaqaanga aamma Inatsisartut taamanikkussamut ivertinneqartussat, Naalakkersuisut ivertinneqartussat tassani taanna eqqaasittarlugu arlaata sangigaangami tamattaalluta eqqaasittassagipput maani naatsorsuutigigakku soorunami arlaat aamma tamaani iserumaartoq. Maani oqaaseq taava aamma kimeqarnerussapput kisianni aajuna nunatsinni oqaluttarfik pingaarnerpaaq. Ukiut kingulliit 5-iminngaanniit massakkumut oqallinneq sakkortusigaluttuinnarsimavoq maanngaanniit. Aamma misiarnanga oqassuunga uanga peqataasaqaanga. Aamma maaniipput ilai aamma peqataasartut. Kisianni neriuppunga toqqornerusumik maligassiuilluta ingerlalluarumaartugut. Aamma angerlamut apuulluassuusi aamma qineqqusaarluarusi. Qujanaq. Tassa siullermeernerput taamaalilluta naammassivarput. Inatsit tamarmik pingajussaanneqartussaammata. Tamassi qujareeraluartut sulinerput ingerlateqqissavarput. Tassalu aappassaanneerneq maannakkut ingerlaannartumik ingerlanissarput Inatsisartunut akuerineqarsinnaanersoq apeqqutigissavara siullermik. Akuerineqarsinnaava? Aap, akuerineqarpoq. Taamaalilluta ingerlaannarluta Inatsisartuni immikkut ittumik qinersinissaq pillugu Inatsisartut inatsisaat Naalakkersuisut siulittaasuanut saqqummiunneqartoq. Taamatut isikkoqarluni aappassaaniinnermini akuerineqarnissaa taasissutiginnginnera apeqqutigissavara aappassaaniinnermi oqaaseqartoqarusunnersoq. Soorlu malittaaniit paasimassagaat maannakkut Inatsisartut amerlanerussuteqartut tamarmiusut akueraat tallimanngorneq novembarip ulluisa 28-ni immikkut ittumik Inatsisartunut qinersinissaq aalajangiunneqartoq. Tassalu Inatsisartunut immikkut ittumik inuiaat kalaallit qinersisussanngorput novembarip ulluisa 28-ni 2014. Ullut massakkumiit 58 qaangiuppata. Så, Walter, nu er det valg om 58 dage. Lige præcis. Det er nemlig den 28. november, der bliver valg. Nu er det også rent formelt fastslået. Alt er afgjort. Det politiske arbejde er slut, og i morgen starter valgkampen, og rent formelt også er afgørelsen truffet i Inatsisartut. Det var et enigt ting, der nåede frem til, at vi skal til valg den fredag den 28. november. Taamaalillutalu aamma eqqissilluta 2014 aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu atorsinnaajumaarparput 2015-imut aningaasanut inatsisaallartoq akuerineqarpoq, tassa imaappoq aningaasatigut ingerlatsineq, aqutsineq, imaluunniit tassami kaaviiaartitsineq unissanngilaq. Ukiortaalluni kingorna pisortat suliffeqarfiini sulisut aningaasarsiassaqartussaassavagut. Taanna qulakkeeramikku aamma qujanarpoq. Og nu kan vi lige også præcisere, at nu kan vi fortsat sove stille og roligt. Nu er jo den midlertidige finanslov godkendt til 2015. Ja, lige præcis. Den midlertidige finanslov er godkendt, og også derfor kan vi sove trygt og så vente på valgkampen. Så nu runder vi af herfra. Tak fordi I kiggede med så længe. Vi er på med Qanorooq igen. Det skulle have været 22.30. Det forskyder sig nok en lille smule på grund af alle begivenhederne. De har skubbet lidt med vores programflade, men tak fordi I kiggede med. Qujanaq. Ungasinngitsunnguakkut aallakaatitassap tullia aallartissaaq, tassalu kingusinaaraluarluni uani ullormi pisorpassuit peqqutaallutik Bikha Batman, Hans Jukku Noahsenip inuttaralugu aallakaatitaq, taassumalu taannalu naammasseriarpat ualimut Qanorooq aallakaatinneqartoq aamma qallunaatut allagartalersuaq aallakaatinneqarumaarpoq. Aqagulu nalinginnaasumik uagut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aasiit nutaarsiassaqarteqarluta saqqummeqqikkumaarpugut. Qujanaq ullumikkut, unnuk naalluarisiuk.